Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Общество организацийӗсем, предприятисем, ырӑ тӑвакансем ку таранччен 233 тонна пулӑшу янӑ. Хальхинче инкеке лекнисене пулӑшма вунӑ тонна продукци ҫула тухрӗ. Пулӑшу ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитӗ. Ҫак пысӑк машинӑсенче ҫӑнӑх-кӗрпе, улма-ҫырла, ӗҫмелли шыв тата ытти апат-ҫимӗҫ. Пухнӑ таварсене Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене валеҫсе парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулӑшу аллине тӑсни ырӑпа таврӑнать. Хальхинче эпир электротехника кластерӗнчи продукцие ӑсататпӑр терӗ. Пирӗн предприятисенче туса кӑларакан электричество хатӗрӗсемпе тӗрлӗ оборудовани тиенӗ машина та ҫула тухрӗ. Вӑл 15 тонна таять. Пулӑшу Донбасс инфратытӑмне тата промышленноҫ пайне ҫӗнетсе вӑй илме парӗ. Эпир питӗ хавас ҫак пулӑшу панӑшӑн Донбасс халӑхсене. Ырӑ ӗҫ вӑл яланах хисепре. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма хальхи вӑхӑтра Пӗрле фонд 13 миллион тенкӗ пухнӑ. Ырӑ тӑвакансен сӑваплӑ ӗҫне предприятисемпе организацисем, влаҫра тӑрӑшакансем, Чӑваш Енре пурӑнакансем хутшӑннӑ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Роза Деменцова, Юрий Марков.